Lasi non hirjume kehang ponji aphan, Diphu Mukrang Rasinja an India aphan le ilitum kir-en pon nang. Munjin pangtang kenang Amri Milong Tong Ronghang Puta Rongkhang Nilip Nihang Angthum kedo Angkep kedo Longku kedo Longtang kedo Aphuthak Inglong kedo Arlok kedo Tereng kedo Thepai kedo do-an Karbi aso Karbak aso do-an aphan ning isi kedo thini isi kedo aphuthak jo chebhong ave chingchek ave. Karbi Anglong arat aphan kevangji MP election ke itum asar J I Kathar pahai nang, itum a-Sixth Schedule lapen autonomous state itum along nang. Karbi Anglong arat aphan asar message neli pilo. Lasi ningbi nangne, BJP atum hai pu abangke. BJP atum itum aphan hai pulo. APHLC ke ningkan 5 ta haihe pu lake. Amang keman akam lake. Kehai kerem ke bang arnam si kethik. Pini BJP haipo, pini APHLC haipo, lale rat atum ning si nai. Lasi labangso message abangke non Karbi Anglong achini lo je non kevangji MP election ke APHLC aphan Parliament along dim thik lo itum asar J I Kathar aphan lale ning si pinang, lapen kevangji arni sitame ilitum autonomous state itum longvek ko bang itum ning si pinang, J I Kathar sar si autonomous state avanpo. Alangli pensi autonomous state avan. 6 years after the APHLC is born, today I find Karbi Anglong is born again. And it is because of the hard work of Sir J I Kathar and his followers. So I congratulate all of you on this sixth year of your foundation day. যায়। আমাৰ FIR-টো পুলিচে কেতিয়াও ৰেজিষ্টাৰ নকৰে। সেইকাৰণে আমি ন্যায় নেপাওঁ। We are deprived of justice. Always we are denied of justice only because of our ignorance. আমাৰ ignorance plus our ego. আমাৰ ইগ'টো আজিৰ পৰা খেদিব লাগিব। ইগ'টো মাইণ্ডৰ পৰা ডিলিট কৰিব লাগিব। আমি all, each and everyone, Kuki হওক, নাগা হওক, ফাইটে হওক, মিজো হওক, দেউৰী হওক, মিচিং হওক, বড়ো হওক, যিসকল কাৰ্বি আংলঙত বসবাস কৰি আছে, whosoever is inhabitant of this Karbi Anglong, please remove from your mind, delete the ego, come forward.